كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха باب منصوبات الأسماء аьлла дуьйцу дакъа ду вай тахана. ТӀаккха марфуӀаташ дийцина девлла вай, хӀинца шайн насб хуьлуш долу дакъош дуьйцуш ду вай. المنصوبات 15 боху цо. Уьш 15 ду. 15 ду уьш. ХӀинца охьа дагардо цо, мафӀул бихӀи ду, масдар ду, тӀаккха зарф заман ду, зарф макан ду, хьал ду, тамйиз, мустасна, исму ла, мунада, мафӀул мин аджлихӀи, мафӀул маӀахӀ, хабару кана ва ахаватихӀа, хӀара Ӏамийна вай, исму инна ва ахаватихӀа Ӏамийна вай, ва табиӀу лил мансуб Ӏамийна вай, ва хӀува арбаӀату ашяъ, уьш пхи хӀума ду. То есть насбанна, джарранна, хафданна тӀаьхьа догӀуш. Вай Ӏамийна долу наӀт, сифат Ӏамийна вай, Ӏатф Ӏамийна вай, тавкид Ӏамийна вай, бадал Ӏамийна вай дӀадаханчу дарсехь. ХӀинца цхьадерш вай царах хӀора ша-ша доккхуш дуьйцур ду. Тахана дуьххьарниг бабул мафӀули бихӀи. МафӀул бихӀи ду тахана вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха и мафӀул бихӀи жима хьалхо хьахийра вай иза, тахана делахь отдельно дакъа ду вай дуьйцуш дерг, хӀунда аьлча бабул мансубат юкъадогӀуш ду, шен насб хуьлуш долу хӀуманна юкъадогӀуш ду мафӀулун бихӀи. Иза мафӀулун бихӀи хӀун ду те аьлча, хӀува исмун мансуб, шен насб хила йолуш йолу исм ю-кх иза. ТӀаккха шен насб хила йолуш йолу исм ю иза аьлча, шен насб дина йолуш йолу исм ю иза аьлча, исм эли-кх вай. Исм аларца, имя аларца цу юкъара долу глагол а, частица. Иза мафӀул бихӀи хуьлуш яц. МафӀул бихӀи еккъа исман тӀехь хуьлуш ю. Цундела глаголца йоьзна мафӀул бихӀи хир яц. Я хьарфан тӀехь мафӀул бихӀи хир яц. Так, и мафӀул бихӀи ша хӀун ю иза хӀинца хьадуьйцу. الذي يقع به الفعل. Так, иза шеца, шена и действие схьахуьлуш ерг ю-кх иза. Масалан, кхечу аьлча, الذي يقع فعل الفعل عليه. То есть и глаголан действие шена тӀе хуьлуш ерг ю-кх иза. Оьрсийн маттахь прямое дополнение олу хӀокху правилах. Пострадавшее лицо олу. نحو, хӀинца, масалан, ضربت, ас туьйхира. Ас туьйхира бохуш дерг фаӀил ду элира-кх вай, фаӀил Ӏамийна-кх, цхьа действие еш верг, иза действующее лицо, цунах фаӀил олу. ХӀинца и действие шена хилларг, цунах мафӀул бихӀи, тахана юьйцу правило цунах лаьцна. ضربت, ас туьйхира, زيدا, Зайдан туьйхира ас. ضربت زيد аьлча гӀалат хир ду. ضربت زيدا, زيد аьлча гӀалат хир ду. Нийсаниг муьлха хир ду? ضربت زيدا. Ас Зайдан туьйхира. ХӀинца и ضربت аьлчахь цигахь и тохар бохуш йолу и действие хьанна хилла, Зайдан хилла. Вот и мафӀул бихӀи ю-кх. Цундела и действие муьлха шена глаголан действие тӀе йолуш ерг, цунах мафӀул бихӀи хуьлу, цунна хьукм хӀун ду? Мансуб, насб хилар ду. Шина Зайдан тохна волчу муха эр дара? ضربت زيدين эр дара. ضربت زيدان аьлча гӀалат ду. ضربت زيدين. ТӀаккха ضربت الكافرين. ضربت الكافرين. Дика ду, тӀаккха множественное число женского рода, цунна муха хир ду? Масалан, ахь боху, رأيت المسلمة. Суна гира бусулба зуда, масалан. المسلمة. ХӀинца шиъ гина олучу хенахь رأيت المسلمتين. Иза дуккха гина олучу хенахь муха эр ду тӀаккха? رأيت المسلمات эр ду или مسلمات эр ду? مسلمات эр ду. رأيت المسلمات. Вай иӀраб дуьйцучу хенахь элира-кх, насб хуьлу женский род множественное числона касра царна. Касра царна насб деш ду цунна. وركبت الفرس. Кхин цхьа масал далийра цо, говран тӀе хийра со, масалан. ركبت фиӀл фаӀил ю, ركب глагол ю, ت цигахь фаӀил действующий дийцо хьо. ТӀехиънарг мила ву? Хьо. الفرس, иза говр ю. Говр ю, и говр кхузахь цунна хьукмул иӀраби хӀун ду? مفعول به منصوب. مفعول به منصوب ду иза. وهو قسمان. Иза шин декъе декъалуш ду, مفعول به. ТӀаккха ظاهر ومضمر. Гучахь дерг ду, хӀинца вай лакхахь далийнарг санна, زيد، فرس. مضمر, местоименица связанный дерг ду, дамирца. فالظاهر ما تقدم ذكره. ТӀаккха ظاهر иза хӀинца вай дийцинарг ду. والمضمر قسمان. ХӀинца я хьулдинарг, хьулдина дац, я дамирца доьзнарг, и шин декъе декъалуш ду. И шиъ шин декъе декъалуш ду. متصل ومنفصل. Хоттаелларг ду, къаьстина дерг ду. فالمتصل 12. ХӀинца хоттаелла йолуш йолу дамираш, уьш 12 ю. Масалан, ضربني. Я ضربني аьлчи, цигахь ضرب фиӀл ю. هو ضربني, цу чохь глагол, дамир ма ю, он побил меня. ضربني аьлча, и нун цигахь долу, нунул викъая олу цунах. То есть и ضربني аьлча цигахь долуш долу нун дарий, цунах нунул викъая олу, викъая. И иштта хӀунда олу? ХӀинца и нун цигахь дацахь, ضربي эр ма дарий вай, ткъа глаголан касра кхетар яра. И глаголан касра ца кхетийта лардеш далийна ду и нун. Я дамир ю, иза مفعول به ю. Хьанна тоьхна? Суна тоьхна. ضربنا аьлча, цо тхуна туьйхира аьлла хуьлу. ضربنا. ضرب, он побил. На, нас. ضرب аьлча иза глагол ю. ФиӀл, тӀаккха فعل ماض مبني على الفتح, тӀаккха وفاعله ضمير مستتر تقديره هو. ТӀаккха глагол, действующее лицо эцу глагол чохь ву هو аьлла. Йола местоимение ю. ТӀаккха ضربنا аьлча, نا ضمير متصل مبني على الفتح، على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, хӀунда аьлча дамаир шаерш мабни ю, хийцалуш яц церан чаккхе. في محل نصب, насб лерина ду цигахь. ХӀинца ضربنا элира кху, ضربنا аьлча вай хӀокху бан тӀехь сукун тоьхчи, ضربنا аьлла. ضربنا аьлчи вай хир дара и действийнарг. Мы побили. ضربنا الكفار, масалан, мы побили неверующих. ضربنا аьлчи фатхьа хилчи бан тӀехь. ضربنا аьлчи. Цигахь уже он нас побил боху маьӀна хуьлу иза. وضربك, он тебя побил. وضربك, ки, женский род обращения ю-кх, он тебя побил. ضربكما, иза, он вас двоих побил. ضربكم, он вас всех побил. Или вас побил. Шуна туьйхира цо. ضربكن аьлчи, كن, أنتن. Шуна туьйхира цо, женский род ду-кх. ضربه, цунна туьйхира цо. ضربها, женский род, цунна туьйхира цо, зудчунна. ضربهما, цаьршинна туьйхира цо. ضربهم, царна туьйхира цо. وضربهن, женский род, царна туьйхира цо. Они. ХӀинца уьш ша дамир муттасил 12 глагол яра вай. والمنفصل 12. ХӀинца шен декъе екъалуш елира кху местоимениеш цигахь. ХӀинца муттасил хи вай, мунфасил мила ю? Уьш ша وهي إياي боху ду-кх. وإيانا, إياي, мне, إيانا, тебе, то есть нас, или нам, то есть. وإياك, тебе, масалан, إياك نعبد аьлча. إياك نعبد аьлчи, цигахь إياك боху мафӀул бихӀи мукъаддам ду. Хьалха даьккхина мафӀул бихӀи ду иза. إياك، إياكما، إياكم، إياكن، إياه، إياها، إياهما، إياهم، إياهن. ХӀинца иштта деъчи мафӀул бихӀи хуьлуш ду. ХӀара мунфасил дӀакъаьстина ду-кх хӀара. إياك، إياك، إياك хьуна, женский род. إياكما шуьшинна, мужской, женский шиъ чулоцу цо. وإياكم шуна. ТӀаккха وإياكن женский род шуна боху ду, вам. إياه цунна. إياها женский род, цунна. إياهما шу шинна, إياهم шуна, إياهن, то есть إياهما цаьршинна, إياهم шуна, إياهن женский род, шуна олу аса царна. Им боху маьӀна ду-кх. Цунах хӀинца ша дерг мафӀул бихӀи девзи вайн. Мудмар дерг девзи вайн. ТӀаккха и мудмар шин декъе декъалой хи вайн. ТӀаккха зохир дерг хи вайн. Цуьнан хьарк муьлха кхета а хи вайн. Единственное число хилчи мафӀул бихӀи. ضربت الكافر, масалан, фатхьа кхета. Двойственное число хилчи мафӀул бихӀи. Я царна насб до вай, ضربت الكافرين. Множественное число хилчи я царна до вай, ضربت الكافرين олий, я царна насб до вай. Женский род хилчи, масалан, رأيت المسلمة, фатхьа царна насб до вай. Женский род двойственное число хилчи, я царна насб до вай, мужской родан санна, رأيت المسلمتين. ТӀаккха множественное число женский род хилчи, правильный жамӀ муаннас салим яра, иза хилчи, правильный мужской, правильный множественное число женского рода хилчи, тӀаккха цунна насба касра царна до вай. رأيت المسلمات، رأيت المؤمنات, масалан, бохуш. Иштта. Иза мафӀул бихӀи ду. Цундела и хьаракаташ, хьаракаташ тхо муха хаьа техьа олар-кх хӀинцалц. Масалан, тӀера дӀадоьшуш хилча, цу тӀехь цхьа хьарк йоцуш. Иштта хӀара правилаш Ӏамаяр царна хаьа-кх. ФаӀилан рафӀ хуьлу, мафӀул бихӀи насб хуьлу, тӀаккха хьарфул жарр хьалха деъча жарр хуьлу. Уьш дагахь латтаярца хаьа-кх вайна дешан чаккхенехь муьлхха хьарк тоха еза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.